Ambuye akhale nanu. Mawu amumthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Tidzawerenga Luka mutu 2 ndime ya 16 kulekeza pa 21. Abusa atapita mofulumira na akapeza Mariya ndi Yosefe atamugoneka mwana wakhandayo mchodyera cha zoweta chija. Pamene adamuona, abusawo adawafotokozera zimene mngelo uja adawauza za mwanayo. Onse amene ankamva ankadabwa ndi zimene abusawo ankawasimbira. Koma Mariya adasunga zonsezo na mazilingalira mu mtima mwake. Pambuyo pake abusa aja adabwerera akuyamika ndi kutamanda Mulungu chifukwa cha zonse zimene anali atazimva ndi kuziona. Zonse zinali monga momwe mngelo uja adawauzira. Patapita masiku 3 mwana uja adamuumbala namutcha dzina lake Yesu. Dzinali ndi lomwe lija limene mngelo adatchula Mariya asanatenge pathupi. Umenewu ndiwo uthenga wa Ambuye. Tiri mchaka chatsopano. Chaka chatsopano chotithandiza ife kusinkhasinkha pa chikondi cha Mulungu. Nchifukwa chake ngakhale muzowerenga zimene tidzamva alutikumbutsa kuti Mulungu wathu alubwera kudzatidalitsa tonsefe. Alubwera kudzatipatsa madalitso wake. Nzimene Mulungu alubwera nazo kwa ife. Tafotokoza kuti pa tsiku la lero pa 1 January ife timachita chikondwerero cha amayi Mariya kukhala mayi wa Mulungu. Ni mayi wa Mulungu chifukwa Mulungu mne wake ndiye anamsankha kuti ameneyu akhale mayi wa Yesu Kristu. Yesu Kristu ndani? Mulungu mwana wodzipanga munthu. Tingonena kuti Yesu Kristu ni Mulungu. Ngati Mulungu iye anasankhula Mariya kuti akhale mayi wa mwana wake, ife ndife yani kuti titsutsane naye Mulungu? Komanso pa tsiku la lero tikondwereranso kuti amayi Mariya ni mfumukazi ya mtendere. Mfumukazi ya mtendere chifukwa ifeyo tinasowa mtendere pa dziko lapansi. Pakusowa mtendere Mulungu mwa chikondi chake anatuma mwana wake. Ndipo mwana wakeyo kuti abadwe anadzera mwa Mariya. Ndipo Mariya anavomera kuti abweretse Yesu Kristu ku dziko lapansi. Tinakakhala azimayi ife wa masiku yano. Numvera kuti mzimayi aluyembekezera koma akalibolowa pa banja. Zimene zimakambika, zimene zimachitika, azafunafuna tuazimayi tukulu pitani kamkhazikane pansi momfusitsitse afotokoze bwino. Ndiye tuazimayi tolomba tuyamba ofunsa, iwe tiuze ndani mne wake ndani mne wake washa iwe uludzabu na bwino uzifunsa zoti chaniso zimene wanyamula.
lomba kuti akayankhe kuti yayi ni Mzimu Woyera. Ndani akamumvetsa? Akachoka paja ziri uku iwo ukafunsa kangoti maso khope ukangoyankha. Zimene ife timachita. Ndipo mchimodzimodzi ngakhala amayi Mariya anakumana nazo zovuta, koma anavomera kuti ine zivute zitani, mpulumutsi uyu ninyamula, nisunga, nimpereka ku dziko lonse lapansi, mfumukazi ya mtendere. Ndipo pa tsiku la lero pomwe ife tikukondwerera zimenezi, tikuti talowanso mchaka chatsopano. Ndipo mchaka chatsopano ichi kuti tilowemo bwino, wena timakamba kuti koma yayi chakadicha cha 2021 nachite mavuto yanachuluka. Matenda siyaluti choka pa banja lathu, ungoti pang'ono uyu wadwala. Tiyese kopita ku vipatalanso sivisewenza. Imfa uchulukanso m'mabanja mwathu. Uchoka kuti amwalirani apa, lamawa mkumva kuti abale wanu wena tani amwalira, mkucha ni wenanso. Mulungu kodiso kati chotsaliti m'mavuto aya, lomba wena kumakamoti chaka cha 2021 chithedi tavutikadi tioneko zina. Ni mavuto yomwe tikukumana nayo. Koma pomwe tirutero wenanso nkumati ndipo ise koma ise zatiyendera simonga waja amene zingo chaka icho anali wogona njala, chaka chathanso njalanso, chaka chinonso poti mvula yachedwa ndiye kuti angokhalirira mnjala. Wena ndimo mmene zilili. Wenanso ayamboso zifunsa kodi ise tikondwerere bwanji chaka ichi. Onani, ine naganiza kuti nkalowa mbanja tikale vantu wokondana, wogwirizana, woendera limodzi. Chifukwa ukakhala weka mwina zina zimavuta kuti phewa lina lini thandize, koma yayi ni phewa la mavuto iwo. Ukhale pa nyumba ulibenula kwakonse wayamba kale othibulidwa, amuna wanga kodi apa muluni pano nchiyani, sikuti imwe nine ndise thupi limodzi niya. Muyese kwakuti anzathu amakhala pafupi na amuna wawo, nuyamboyitana kuti dadi iwe upita kakale dadi nikhaleko pano, iwe ndiwe nsabwe sulu yaona yena mipando. Wena tilibe mtendere m'mabanja. Chimodzimodzinso olo azimuna wena amamasuka kuno ku chechi akabwerera ku manyumba ni ndende zimene apita ukalowamo. Ndaba namva kuti azimayi lomba kutibula azimuna wawo. Akachedwako chabe pang'ono bwero choka unali kuti ayayi kaidi napita kuti nioneko tu business. Iwe business yotani ya usiku, iwe ukhale fisi iwe munthu aziyenda usiku malima kuti aziyenda msana. Akazi wanga lomba ka volume bwanji pang'ono, ka volume kuti ndani sakudziwa kuti iwe ndiwe wolakwika mmutu mwako mulibe bongo. Wena m'mabanja mulibe mtendere. Chimodzimodzinso ngakhale olo wana tili ni makolo, koma wena makolo kuti asamalire vana wawo mwaubwino ni vutonso. Wana achakakhala kuti nakabadwirako m'banja ilo osatise kakapito kaenda pakati panza kati bwanji atate wako akalibo othibula kale mowa mama wa uno kamwana lomba nangani kumwamo wandinsata nawenso zakhala chidakwa monga atate wako. Kamwana kapito kacheza nanzake mwabwerako ka amayi wanu mjedo anawakazika nsaka dzana nawenso zakhala wa mijedo
monga amayi wako. Tiye tisamalire banja yayi. Pa Krismisi wena agulako nkhuku wena yayi nungozitenga ndalama nokazimweramo mowa. Mwana kuti adiyeko nkhuku ni kwa aneba akampasako bonzo. Usamalira vana tatani talephera kuti tiwagulireko zovala zooneka bwino. Ayi ndithu. Kamwana kakamboenda anza kango kaseka kuti malaiti kaili kumbuyo angogambika malaiti. Olo blankete umene kuti abwinikireko blankete wabwino mwana yayi. Kuti akata donse blankete wang'ambika dzanja yalo. Adonsere uku mwendonso lomba ungo pimba pamsana pokapoka monga kuti wavala jacket koma ni blankete mwana. Ayambozifunsa kodi ife mtendere tikaupeza liti mpamenepo tsopano kuti pa tsiku la lero tirubwera pamaso pa Mulungu uzindikira kuti mtendere weni tiupeza ochoka kwa yani? Kwa Mulungu. Madalitso weni tiyachotsa kuti kwa Mulungu. Umoyo wabwino kuti utiyendere poyamba tisenze mtanda wathu ni yani? Ni Mulungu. Osati kuti mukapempha Mulungu ndiye kuti simuzapeza mavuto mzakumana nayo koma azakuthandizani kunyamula mtanda wanu. Simuzasenza mtanda wanu mweka ayi. Mpamenepo tsopano pomwe ife tikubwera kuti pa tsiku monga la lero pomwe tikuyamba chaka chatsopano tilufuna kuti Mulungu atigawire madalitso. Ndipo kuti atigawire madalitso ife tifunika titsekule chani? Mitima yathu kuti madalitso ya Mulungu yafikiremo. Osati mtima tinamanga kale yakale bwanji madalitso mwa ife. Ngati nili ni mkwiyo mmene nakhalira nawo kale yatsike bwanji madalitso mwa ine. Ni monga madala wena awiri analazimunawo akuti anamva kuti Yesu wabwera ndipo alugawira madalitso wa wanthu nausa kuti tikalandire bwino madalitso nifuna nikamuuze kuti nifuna chakuti lomba kuti nikafotokoze zonse mwina nkachita manyazi bwanji niyambe nakamwako mowa poyamba nausa zoti tikamwetense nzona kuti tikafika kuja tikamuvinire tifuna akadziwe kuti timamkonda damwe uyu Yesu. Ndiye anapita ukamwa chani? Mowa. Atautunga mowa nupita lomba kuti apite lomba kumudzi umwe uyo komwana kama kuti Yesu watani? Watsika. Lomba tsokaniro chimvulanso nubwera kuti aoloke kunalufunika bwato yakuti aolokere. Iwo bwato anali akuti bwato ili pati nali pamphepete pa mtsinje. Iwo nungokweramo poti nali kale mmadzi nuyambo uyendetsa. Anaendetsa usiku wonse mpaka mmawa kucha. Kaira atatopo usiku anagona. Akuti ndipo vimadzi vini vamphamvu virutikangisa kuti tiwoloke. Ndiye kuti virutikanga tiye tilimbikire. Ufika pena kuti tingogonako pang'ono nugona. Ukavundumuka ni mmawa. Akavundumuka motero aona kali kumtunda. Nuyambaso kuti amboendesa bwato aona bwato siruyenda. Ayang'ana peza bwato yomangirira kumtengo. Usiku wonse analuyendesa bwato yomangirira kumtengo. Abale banga zikhozo khala chimodzimodzi ine ni inu kuti ife tilufuna kuti tuone umoyo watsopano mchaka chino koma umoyo wathu ukali womangirira kumtengo wa chaka chatha. Ine amene analakwera uja sindingamkhululukire. Ngati numkhululukira tikapezane kumwamba nakonso kumwambanso ngati yakapezeka ku Jahena ine nkapezeka ku Paradiso ola kumwamba komwe kulibo khululukirana. Uyika nzake ku Jahena. Ni zimenezo zimene zili pakati pathu kotero kuti chimene wachisunga mu mtima nchomwecho.
nicha analakwera anankomodwecha anakukhomodwichani chani ndipo nikamuona ni machitochita ni BP lomba mkachita BP mukhale moyo. Wena chifukwa cha mkwiyo umene anali nawo chaka chatha lowanso nawonso muti mchaka chino safuna usiya mkwiyo mchaka chatha. Abambo teni mukapempherere munthu wadwala ali mchipatala ufika kuti nichani bebe ni vilonda va mimba verova abambo kwiya ni makwiya uchitozinenerera nukwiya lomba muluzika mukapolo ni zimenezo bwanji osazimasula kuti tsopano muyende mumtendere mukaliwomangirira kuti kumtengo wa chaka chatha. Wena ngati mnali mfiti chaka chatha mchaka chino mfuna muyambeso uluka kutukutuzi uluka lomba magiya kakangoenda wakalamuka monkololokire imwengo nkololokire uyu munali kuti achikulire nsini mwa Khristu nanga zimene nanunso inu ingonchitirani chifundo nanunso inu. Kodi ndise omangirira kumakhalidwe yotani ngati nali opasula manyumba yane wake chaka chatha nchaka ndichilopanga ni mapro ndipo chaka chamava nifuna amene akapusa nimulanda chaka cha wapanga maprogramu yakuti akalande amuna wani wake amene atope athaweko ekha. Tsokaniro na Khristu anzako amene upemphera nawo ndiwo akupangira maprogramu yote. Ni zomwezo zimene ife tirupita nazo mchaka chatsopano. Ngati ine khalidwe langa linali losakhulupirika nali munthu wokonda chiwerewere basi ntere mmenemo nimonga nalili poyamba ndi tsopano ndi masiku onse mpaka na pa nthawi zosatha. Abale banga naonso azimuna achitozimbirani nyimbo kulibanga kwanise nsima imozi na ndiyo zimozi kulibanga kwanise osakhulupiririka kuti mabanja tiye ntikhale wokhulupirika uwikako maplani akuti chaka ichi chimene nilulowamo nifuna nikhale wokhulupiririka nikhale munthu wosamala banja langa woyenda bwino ni yani ni Mulungu. Uzimasula kumene tinazimangirira kumakhalidwe yoyipa. Nchifukwa chake tsopano tikabwera m'mawu oyamba alutiuza mmene munthu afunika odalitsidwira akuti iwe Aaroni uzidalitsa vanthu vanga motere Aisraeli uziwadalitsa motere uziwauza kuti Mulungu akudalitseni akusungeni akuyang'aneni ni maso achifundo akupatseni mtendere. Osati ndise oyenera olandira madalitso koma Mulungu mwachikondi chake amapereka madalitso kwa tonsefe. Kodi ife tatsekula mitima yathu kuti madalitso ya Mulungu yatsikiremo kapena ayi? Ndiye zija munthu kamuza kuti mukhululukirane ine ayi nangachito kakamizo khululukira ine ayi namne wake pati nkafunire nkamkhululukira pali pano ayi ali mchechi tiye ntipereke mafuno ya mtendere adzira kuti mdani wanga ali uko alimbikira kumeneku kuti abwere ata nikuti tiyanjane kairi ntiri mchaka chatsopano namnoka nilichete nilibo kuyamba uchitoniambira dala kuti nikudabwitse ni mchechu
wokonzeka kutigawira madalitso wake. Tiye titsekule mitima kuti atigawire madalitso. Tsono iye atigawira bwanji madalitso? Anabwera kudzagawira madalitso wina aliyense, makamaka iwo amene ali wovutika, iwo amene ali woyiwalika. Chifukwa nthawi zina teka timayambozika, ine Mulungu sanikonda, tere mmene nayambira mavuto si akutha, kuchechi mapita ukapemphera koma mavuto si akutha, Mulungu anayiwala. Ngati ni apoliti ifeyo ndifenso amene tipita ukauza wena, koma ine tili Mulungu anakuyiwalani nanga mmene ziri uyendera, ayayi Mulungu sali nanu. Ni chani? Ayayi apa zinalitere mwekha ino, ayayi munthu amataya mtima ndawa kukhala ine nakataya kalekale tere mwina poti ndino kati mnakalipo otayanso nanunso. Mwina nuyambopanga anzathu kuti ataye mtima, koma Mulungu sasiya wake, ndipo sasiya wake alutisonyeza pomwe iye alutuma mjero wake ukadziwitsa azibusa, osati azibusa monga abusa yawa, koma tunena chiweta wa ng'ombe. Chiweta wa ng'ombe wota akadutsa ungodutsa apa kamfungo kamveka kuti chiweta wadutsa. Chifukwa iye kuti apeze kuti akawashe zovala akasambe niriti zimakhala zovuta. Achiweta wambiri wena amaisako wambiri ayi. Ndiye achiweta kalero analuoneka ngati wanthu wosakhulupiririka, chifukwa iwo kuthengo kuja kumene analupita, chifukwa kuti apeze msipu akuti adyezereko ng'ombe analupita mtunda wautali. Ndiye kunkuja analubapo tunyama twina tunkhosa twina nikupha niumadya kunkuja kuthengo kukhala wosakhulupiririka. Mwina chakudya chawathera analupita ukaba manyumba yaweni kuti umoyo uyende bwino. Ndiye wanthu akakamba kuti uyu ni mbusa wa nyama, wanthu anakamba kuti munthu wosaganiza bwino, munthu wosakhulupiririka. Koma nkwa amenewo kumene mjero anapita nukawauza kuti usiku womwe uno wakubadwirani mpulumutsi. Kodi ine ndine wolephera mnjira yotani pamaso pa Ambuye? Niruziona kuti ndine wolephera motani kulandira madalitso a Mulungu? Ni kwa inu ni ine amene tiluganiza kuti Mulungu satiwerengera, kumene Mulungu alubwera uzatisimbira uthenga wa chimwemwe kuti wakubadwirani mpulumutsi, pitani tsopano mukamuone. Ndiye ananyamuka upita ukampembedza, anapita ukamuona, ndipo atamuona anasimba zimene mnjeroyo anawauza, ndipo anali mchimwemwe chachikulu azibusa. Lero chimodzimodzi Mulungu alufuna kutsimikizirani kuti mavuto ni yomwe muli nayo m'mabanja mwanu, pa umoyo wanu, kuzintchito kwanu, kumabizinesi kwanu, ngakhalenso kumaskulu kumene tili ni mavuto, ngakhalenso kumakomboni kumene tilili. Wena munavekewa ukhala mfiti pamene mwina nulodza komwe simkudziwa. Wonse wanthu makama mfiti niyo pamene simunalodzepo nulodzako ayi. Zinthu zikuyendereni nchaberiti isatawena tiruchitira dala sitifuna chabe ndawanitlani vimankhwala. Aliko wena inde amasebenzesa mankhwala, koma aliko wanthu amene alutukuka chifukwa chogwira ntchito. Wena mulusauka chifukwa cha ulesi, mvula yagwa iye alikhale pa nyumba, apita kumunda anzake iye akafikira mu mtengo wamanga. Uganiza chimanga chizakhala monga mzako walabirira okalima bodza. Aliko wena wanthu amene tiluwanzunza chifukwa cha ntchito zawo zabwino zimene alugwira. Ambuye akuti nilubwera kuti nikuthandizeni kuti zovuta zanuzo nizisandutse tsopano zotamandira dzina langa. N'chifukwa chake pa tsiku la lero pomwe ife tikukondwerera chaka chatsopano, ni tsiku labwino kuti tiyeso ziunguza kuti kodi ine umoyo wanga naukonza motani, kodi naupereka pamaso pa Ambuye.
nanga pomwe ine ndikukumana ndi zovuta navomera kuti mzovutazi Ambuye ali nane ndipo adzamtsogolera. Nanga mchaka chimene nalowa kodi niluziona motani? Niluziona opambana kapena niluziona otani? Watsoka. Chifukwa venafe mwina nkwama isatalowamo mchaka chino sati vena yayi vena hanafera panjira mchaka alijolowamo. Funso likalewa kuti bwanja Ambuye mwanilola anzanga mnawatenga kuti azipita, nanga ine munanisira chani pa dziko lapansi? Chimene Mulungu anakusiyirani kuti mkhale pa dziko lapansi nchiyani? Mwina zifukwa zingakhale pangati? Patatu. Chifukwa choyamba, mwina Mulungu waona kuti ndi mwa machimo kwambiri, tera alungo kupatsani mpata woti mulape. Mukakalapa ndipo pata akakutenge. So osanyada ungokhala mpata uziunguza nulapa. Chinthu choyamba. Chachiwiri, mwina Mulungu akupatsani ntchito imene mukalibo igwira mofikapo. Mukakakwaniritsa ntchito yomweyo imene Mulungu akupatsani adzakutenga. Chachiwiri. Chachitatu, mwina ndinu chitsanzo kwa wena. Chitsanzo chakukhulupirira, chitsanzo chakupirira ni kuyika Mulungu patsogolo ngakhale pamene mukumana ndi zovuta. Nchifukwa chake osamtaya Yesu Khristu pomwe mukumana ndi zovuta. Tisamuyiwale Yesu Khristu nthawi zonse. Tiye tilole kuti Yesu Khristu dzina lake likhale lotamandika mu moyo wathu. Zinthu zitiyendere bwino, zisatiyendere bwino, dzina la Ambuye likhale lotamandika. Pomwe ine nili ni chuma ndipo pomwe nilibe, dzina la Ambuye likhale lotamandika. Nikhale odwala, nikhale wosadwala, dzina la Ambuye likhale lotamandika. Tiwapemphe Ambuye kuti atitumizire Mzimu Woyera wotithandiza ife kuyika Ambuye patsogolo. Komanso Mzimu Woyera wotithandiza ife kuyenda nawo Ambuye pozindikira kuti iwo ali wokonzeka kutigawira madalitso wawo mochuluka nthawi zonse. Mulungu atidalitse tonsefe ndipo adalitse mawu ake. Amen.